The Vepsian language. Vepsian gel. Numbers. X, kax, gome, nel, vir, kuz, seçme, kahese, ühese, gümne. Words and phrases. Tirfin, negemois, hüvin, hondoin, inchiks, hillesti, spasib. Мамой, татой, бабой, дедой, тютер, пойк. Sample text. Hyvää suoras perhes. Meni nedel, tuli sobat. Huomenta sun kerrosihi kaik perheks tolantaga. Dedoi, baboi, tatoi, mamoi, mikoi, shakii, asha da penkatien. Mam sanoi. Tämpäi meil om kaik radot. Kun me kaik yhtäs radaskandam ka koumis nelläs jasus kaik radat vuopim. Minä pesen sobat huhten riputan kuivamah. Tatoi sanoi, minä haugoin haugoid kandishan ton vet lämpitan kylpitin. Mikoi sanoi, mamoi, minä abutan tatali haugoid kandista. Hyvä miko, abutan. Shaki kysyi, mamoi ne, voibik minä jäädä kodihe abutada sinui. Voib shaki. Ota vedrad, to ved, sina asha pyhki pöly, ota vast, pyhki lava da sit pese. Babai pese astiad. Katia, sina jat kodihe dedenke. Dedai kohen da pverkoidi, ka sina ala uredi, ala te osta helele. Ota bobejed da ved. The Lord's Prayer. Meiden taihalina tatam, ogha pyha sinun nimi, togha sinun valtkund, Tehkäs kaik sinun tahtan myöthe. Tauki mau kut täyhäs. Anta meille kaikutsen päivän, meidän joka päivän leip. I päästä meille meidän grehtet, kut myöki päästän velgat kaikutsille meidän velgnikalle. Alva meidät manitushe, ne pääsutä meidät pahas päin. Aminen.